Bono nigo twire na sentunde ya kabere kerotente gusanga mange kurwa semesa ya mangana magia buna chekote ya bulitanga ni tukolia ni bwato mageni oyibonto gucho gusanga monere na kuligari ya mange anegoro jobora na baiga mangana rengeta magendro eketo kumulikira igoro asechi ward cheto uno monchu muri bonto ko takore biroti ga mwarigani omogeni weli tuko andake elibonanya gusanga amona into asifaida yo muri Steve karibu sana mheshimiwa andake na bogoteba na kyokorokwa elibono Tonya uchake gambo hili tukulia karibu sana. Bia mono moralia wa Ndis TV. Asa malieta ananchengo kwa mheshimiwa wa Cosmas Oyagi. Elected MCA Nyakoe Ward. Bia mona so nkaribisha Ndis TV. Ntaracho kwa na kende nganchirenda kwa ni abantu baminto Nyakoe bonse. Abantu baminto Nyakoe mwensi ase mwabe tambia mole. Antombi yarkima. Ongo bakira ngambia mona sogonchora. Asante sana. Umheshimiwa Asobwango andake ne ntunde ya ntangani kwa boreti obura ne ntunde ya ntangani ya sobura aso faide mu Ndezi TV. Obura yo bone ntuna na yakabere na boreti 2017 twalenga abantu 18 ngaba namba ibere eka ngomo rende ekageranga jokoligia obura yo 2022 Asa na nchanga ira chikura. Ene meli nyasa ndolera. Wono na ndengo sabanga nyasa ngene mankora abantu ba emirimo. Andake 2017 ekaro politi kiama kikuwa lenge na 2022 kiama kikuwa lenge karo kubuli bure. 2017 na lenge party ya Kenya Social Congress. Arama ya lenge kiabuso. 2022 garanga tianchenchie. Nso KNC. KNC harama ya neke bungu anamona ke bungu ndeke wole amagendra Nyakoe Ward. Alright, asante sana. Mheshimiwa tacho kusanga mangana ukwana mange twarera mangana manga bereka okolekana okorobekana kwa bereka okolekana twarense meli ya Azimio ya bereke korobekana tima itibuna inuke nsinse moki mwarenge mole Kenya kwanza mora Azimio intubuna KNC ntoli Kenya kwanza ntoli Azimio etole independent yeah handa ngira kwa negoro yokorobekana kwa bereka okolekana kwa rumore weke magyo DM boy gona endero na rali bena mambi okorobekana nkororo aibuno omogambi bwensemeje kankira kwa negoro yokorobekana kwa bereka okolekana okorobekana ekatibani yanjirite maandamano akorwe ekera abananchi bagodai haki yao kero korigeria obwima bwa migira abantu baitu Kero korigeria bintu bi commentary tukaseri tuko. Anena mona abantu baito yendo bakorera. No bogima badete korre bintu biranense, endo bogima bobera rais. Igo anena mona njengo support mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Igo ngo support irokorobekana kwa endrete kabisa. Eno kobwa. Mheshimiwa Raila Odinga tigakore mere mali na Nairobi asukume serikali kabisa. Na intu kumwati tole kuru masinani. Tosukume serikali etorange bintu biranenze. Andake torete gusangana nde ko murekera guchime. Enkwara na abuna bono okorobekana okolekana sema ya Kisumu kwa rumoro kiwo mu university oyoro kuruka ga sarongo rwa gusina sete obuma bwaye. Asensemo yao gati ya bali bari korobekana gati ya abanyanyimbo na bali bari kan tiyo korobekana aba. Ningo bwatama mojo. Ekara okorigeria okorobekana. Sakorigeria boronge abaskali baito kotume kobale bobe. Sengencho tutageta maandamano alia ka korwa kuraso molembe igera koroko nyora itabwati kende tabwati bundu kitabwati kende tigabanjira bakora maandamano yo molembe igo togosaba bali bateneta sensema ya serikali tiba gotumeka chinguru chinyinge wetanie kerengo rero iga aye note bya abantu basoke pale bachakurobekana nabe kunyare kana singenjo bimabwa migira abantu baito ebintu byachire igoro school fees yalinire igoro ego obogimo obo omonto motaka tago chiko konya abantu baye Mwenju mulikire bono ni gotere no mheshimiwa Cosmas Oyagi oyibona ore umwe msibo wodi ya Nyakoe neto gusanga monere igotete guswabona bene asimba kaneno go yiri tukulia lero anekuligere bono asobo imemono igoro yobo koribe wodi ya Nyakoe asobwagale guchaka asobwango nke koroche kurwaso etobisi uratebyo munyiwe wodi ya Nyakoe gwekiranira buno mugambi
endachakire nde koruna gachoretwe before ndarachorwa abana inji banyakoemba aroche ng'ana bongo nyare emeremo ntarasoa oborai nakorete emeremo emekong'u sana kagacha chidaracha chirera abanto bagotumeka bagweta edaracha ebu neri nabo okonyara gochikuna da edaracha ria Nyabenge na edaracha ende ekorwa ekwambokia abanto baito bakoenda society edaracha ria nyoero ere ekenyoro kia nyoero ekwambokia abanto baito bakoire chikago society ng'umbu inche nagachete edaracha nagachete ria Nyabenge mpaka rero gekorokwa edaracha yo yage nagachete ebitacho ntaraba omogambi nagachete ebitacho abanto baito bakonywa amache ekiara naroche problem yarenga asa amache nagachete ebitacho kianda ase wodi ya Nyakoe nagachete ebitacho ase ensemo ya Iranda ekero nachete abanto ba Iranda nanyoete ng'a mbabwate mache bakonywa nkagacha egitacho egetang'ani ase bare koroka Itibo Itibo 1 eyere Iranda ngasuka moino nande nkagacha egitacho kende ase bakoroka ria Nyabenge ria Ong'ayo nkarwa ria Ong'ayo kana nkagacha egitacho kende bo Getauri 1 ria Kichana roche nande nkagacha egitacho kende bo Geka ria Ondiek kiroche ebi nebitacho biro mpaka boneka abanto baito bakonywa amache bitarasareka abune ekero konyora otaraba omogambi andake kware gokora ebinto ebi erinde ochora buno omorai gose kiara gokora nare gokora ebinto ebi kworokia abanto baito ng'amba miseti omorai ora otagete kobakorera amagendero erinde nkaba omoyo bagang'akera chikura korwa bang'akera chikura nasoeta obisi nomanyete ng'a county government teraroketi besa chinde chionsi gocha chiwode egento yoka twakorera buna twachete county supplementary twaetia etoganyete chibesa chirogoro chiche mate gachikora emeremo inche ase oborai obwana okorwa nchorwa akamusara gari kane ngotumeka agake nairera abana ba Nyakoe wodi goika igoro buna ngokwana naigetia abana 13 nairere esukuru secondary omwana omotang'ani namoirete cardinal ore oyure ntakana korwa alisiara obwate omwebori oyomo onyorete marks 350 korwa Kisere primary ekero nanyorete abanto bagonte ing'o omogambi tokonya ngasimbataite ekiara ning'anchete amasomo nkaira omwana oyo naira omwana onde Kisiko alafu ning'erete abana babere ase bakoroka ng'a ekerubo DAP lakini akerubo DAP gento gioka bankonyete ebantete ng'a abana bang'ai ntoretere goechokera shopping naende opromise ng'a nochoakane school fees so abana mbare babere ng'erete ekerubo DAP eyire bonchari alafu ning'erete abana St Patrick abana bane Kanunda nimbegete abana oro batatu alafu nomwana onde bwa omoiso oitwairete igoro St Catherine Iranda aye kina kintu nakorire andaka omushimiwa ase abana bakoirire skuru uko bakane school fees mpaka bakore form 4 gosa abana boko bakane school fees abana bango bakane school fees baka bakore form 4 ninge bangete muno morai nonyo mosaro itokoro moke nimaite ng'a mosaro rito gwisana ng'akane bana abo school fees lakini mbwate biashara ngakora asa na senate nonye ntarabo omogambi ngokonya narenga abana bagende school one iga abana mbaro nakonyete babere abo babere successful ekere mbwate program mune nabo ngora abasaba nonye nkende bakora ki bankonya nasugumira abana abo gatia nando goikira ndi buna nakwana na yurende korunande nairete chikura abantu baito mbatware problem ase kenyoro gete gekoro kunyanguru eyere bonyagatenyu sublocation ase pa toka ngamba wati mache bakonyu agenda yakene nga witness ngaliria ase bakonywa mache ekabega ase engongu inkataka korera lakini nyasaga ngonya tenarera na bagachire getacho ekiangira around 70,000 egetacho gekoro ngalia masabo no korukuru kyo get stage ya kyo gusuka mutu asiniga egetacho kyo
abantu baito na kiwa kunywa mache omushimiwa gwatebera gati into rwo ikere gwa ikera mangana mache wekerera mangana chiseme no genda tugusira abantu ase wodi tutarachi kwenda se obimi muno korukwa gasaita obisi oise korigereria umwe MC orenga obisi nkagia tigete wodi ya Nyakoe na yenkerenga kyo gwatu kinsikyo chibusyo umwe MC na rusetie oyo mwishimiwa miezi na akorete emeremo na aletereta abantu baito umuriro umuriro uri rastimile egera nachi kunyobwatia nonya okorete gasi engia lakini yarenge omuntu uri koros chibesa yarenge contractor lakini rende ngo mu appreciate anda ko bana aleterete binyoro geto umuriro ebi yaro bigokerete umuriro uyu ase ikumi ile ngora yo umwe MC orenga bisi umwe MC orenga obisi ndamo enusu ya maxi enusu ya maxi kiagara na temete nere igara gako banga to basa gochaya omoraye kiara na ina bora chawe igo ni musikete na nderende inchere timbu atmachaya asabara bari baragambire Nyakoe ward umushimiwa ase pending bills ekiaba cyo basomuno serikali ya county ya Kisii andaka se ward ya Nyakoe bintumbire bya bante gokorwa bitakoretu na ndikibese iki nkibekire buna biri bikorete ose bikorire ward ya Nyakoe ekere na aligerete mangana ya pending bill na tumetu go check around ekere na tu mandate nchago go oversight na ta chipara chiria chike ko bachikorire para na mayoka na nyorete etakorire ina aligete lirube omonye na takano chipara chinde chiakorire bia na aligete lirube ngari commendinga a contractor paka ruchwesia wali wakorete chipara echo so ase Nyakoe ward pending bill nchia bwate botutukanu mono ebintu byakoretu Mheshimiwa nandake ntu atwara umuruburi yo orekora wa na mugavana wa county ya Kisii igoro ya mangana chisemi elimu na simba timate kurase wodi ya Nyakoe ya bana mbali kwa ruete baso umuruburi yo elimu na simba yarenge umungino ena arwe na tabeti abangina babe MC bali kamalieta ekere bayireta marieta egatoka bacherereirwe simba na cherere tu elimu na simba na cherere sana waro chekera abana bachire school mpaka baelire ali alete program eri lakini rende umugabana na aleta ale gotokorere meremo na ndirende na assist abana bange kana jete koligere na roche barwete korbonchali obasi na Kitutu Central Nyakoe ward Bogeka ward Bogisero ntu abwate mwana nono yo mokonye twe ase elimu na simba yes Mochumuligire bono ni gotono musebe ward ya Nyakoe enera Cosmas yo yangi togosanga mono ko bwate nkone ndiyonse semeli ya Facebook Ndizi TV News the digital na bokunyara gotuma ujumbe libori ya oro elibonto chikoli soma ase faida ya unyara kumanya obokorri bwaye anase ward ya Nyakoe timatina imirobere kyobwate ugochia saba sai anase ward ya Nyakoe asaba sai baito bali ba college school bali isikwata bwa tigasi ndoga saine kwa kekoko toko batayi bache paso chipolitecnic cheito nabona ndo bwate politicnic ya Kyoge ingo jakobekera chibesa chinyinge elinda konya abantu baito no nyendera kana linga matanga na tangasira mara ba kole class 8 bataragende school ose ba kole te bagenda aba kole form 4 batagito bubundi bacho bisiane nereta yale kwa sponsor basome asemia kelie bataito gosoma entuntole tale ko ba baseli kale paseli ngo gutole nande kwende politicnic muna yona ya Kyoge tutaita wanafunzi abanafunzi abange etoko bakonya gara bakora registration etoko bakonya bosa igo getambo krenkiri na umusae aende bakaze obisi acha obisi yo gosane bake politicnic acha obisi ano nyatabwa tibesa ya registration obisi anertale como konya tibesa agenda register orki wobundi toke ani ualifu
Okay. Na ndake ntubwatu mushimiwa abantu batali kwenyara n'abantu abagotu n'abantu bale nobolema ase wodi ya Nyako. Ibuno mushimiwa bwe wodi ye ingeri obwente osengekeri orobete okigokora kwane kibuna abantu abagotu abalema ngokera bari oburayi bwao bagayo basobise. Abantu mono natemire goikange. Abantu buna bono moisonde nakora a meeting n'abalemafu. Naba promise bakora arrangement barangerio mu chango mbaligeria abageni tochangira abalemafu abo nabarobaya elinde banyole bitoki bagendereri ngaranga ntwaro simeka katimia iyo mbache korienjera nincendiyenjera elinde bakonywe nabarobakaraki bagendereri na program na nchirende onspira arorgana li account ya wale mafunga ko konyu bale ninde tayale ko barwanera na barabakora kibanyole nanda abantu bande mono nara ikirange abangi nambara abagotu ababuraka bali batabwati abagaka babo n'abagaka bali batabwati abangi nababo kiombe kintu akibeka malia kagete karo kende na korangeti na bere ngoro first ready Judy chokara nango abantu bosie ngate yarenge December pada bangina balia nabo bale nkora yane indigeti enchira yo koria abantu barandetere bitoki bike na nchengo mende bimbwate linde babangina bali bande bakorere biashara batari kuirania batari kora ta faida abantu barabagotu baraschinka andake muntu no enime mwana ete yange abangne batigato boke bemenyeti boka batanya ari gocha sekyumbeke neki okone kina banganta bangokonyakana bale anene ase wodi ya Nyako. Abantu bali abagoto batali goika sekyumbekyo nimbwata abakirisha bana bali bakungakirisha chinsema wao ekera banda tere report buneyo ngotwarande amabera n'abantu bunabo anene monongo ikande namanyanga kibamenyate unabono ninginyolete nagachirita abantu babere enyumba yombe ya mwana agachite iranda mungena getore gotwero sana alafu ne nyumba ina agachite gabo nyagatenyi umurundo kararire makarabatime ngaranga tiga mwagachire nyumba so kwate manda singonyara andake umushimiwa nende kero koligereria ase wodi ya Nyako chinse monchire chinyinge gatokoliga mane chitaya street lights nchiyo tima timu umushimiwa nobotemero belende onse kwana kibuna gatie chinse mwekokorwa bune bara yembasi chitaya chitigenya mataro chikasukiwa ke chikanda chikatumeka nsema ya Nyako mate tima tina chinse mochine chibwa tiburabu una street lights nobotemero belende onse omorali nago tebinga mbono tu abekire binde mekakati ntu arosia CIDP ye Korunga County Integrated Development Program tuarosia ntua kora public participation tuateya ntua itu bakarua maoni ba kwanda tamangane chita yecho na capture dia se program eyo alafu rende mwana naso eto burayi abantu baito bembasi amaitenga naso irega ngango bakonya narenge na chankariki chitaya isato igale aroga gokotiro chali embasi ngo kachire egento nalgo saba abantu baito chitaya chekera chiabe group gachirendwe nabona chitanjiro chiabe getwenjira kwanda kyoge aba alifu mbajete bakaiba chiwaya lakini ningasa ine korwana koranga kingonyora chitaya chimbekera abantu abo koranga kingonyora chiwaya chimbekera abantu abo bakyoge chitaya chiabo chioke igo mangano nsibya abantu baito bakwante dia mangana ya public participation no ara se program ya so kale lero ndo aba public participation nanda again mosocho ate sub county abantu baito mbacha tu aborokie ekira se program yabo ekira se budget to gakora bona ya 2023 2027 mangano nsi pe bakwanta mangana public participation ari captured no ara se program kende yons biya kwana twe no kira se program na nento kole interview for 5 years na enga kiyobo chori bwe chiro ya Nyako okungusana getenkwa machete ko borro tima tingira kwana igoro yobo chori yobo chiro ya Nyako enga yogwente ko bagwoti kire echiro ya Nyako ere Nyako nusu na bogeke nusu chidoka chonspi ko chakira chioli seli oje chibucheli
oche hardware Jones bichire nyakoe nyakoe bogeka ng'umbu aria egento yogakera ororo na echiro eyekoba amatuko aberoka mono abantu bagakora ebiashara nyakoe na abantu ba nyakoe ward nonya bageka baro barabake ekera nakwana yotaringana ate nga bageka mbale gukora ebiashara nyakoe kwora kiwasinga ekera twakachikura abantu ba nyakoe ward bachora chairman kuri nyakoe ward bagachora omu women rep kuri nyakoe ward bagachora MN rep kuri nyakoe ward bagachora n'omuntu disability kuri nyakoe ward which means abantu ba nyakoe nabo bakora ebiashara nyakoe omweshimiwa Richmond n'omusani one nane n'omwamata one gaiga nabete kagopinga nabete kagopinga lakini obochori bwakoretwe openly ebwarenge free abantu bachoreta abantu bali banchete enamo sabete ngati gabara bachoru bakorera abantu emeremo abara bali bachore tumba wage certificate ibona bale ground na bakorera abantu baitemeremo andake interest kiki ero rasabarai namangana yobochori bwechiro obochori bwechiro ntobwatie interest nene egento kana tutageta abantu baitu bakore biashara inkiroche ali gotena na matiti kwamereria kigoro yobochori obu ingikiagereta ali kwamereria kana na enkware ngote yaya obochori obu mbija bwakoro okwamerera ne okuna gikware gocha asa obochori bwechiro kurwa sabarai mweshimiwa Richmond manani nagotenga no musane wane nane no muntu nsigete timanye tingi kiara ko yaraka na barai baba na nchi bachorete lakini rende na bana nchi kile bachorete na kio banchete timanye tinga mbirengere kia bwate ne chiro nyakoe lakini nche na tebete ngamora yonde bwensi wara choro nero yo to support ya ko rabantu baitemeremo revenue yeto kengia pa ewa bantu beto ewa service ingia nande bakore biashara somolembe. Asante sana mwanchu muligire bono mbare bana toto wati kwetena nsema ya Facebook Ndizi TV News the Digital buna bono Douglas Atika mheshimiwa umeweka mikakati gani ya kuonyesha utaunganisha vijana katika upande wa Nyakoe inasema ya Facebook tensoma ujumbe berestoga echono chia tumiro na babwata ne baito bagenderete goto bwato ko South Mogirango Olentiti Benfast Sondari Nairobi Kangemi we are not to get okay asante sana ujumbe ngo nyirigire lyande ko Nairobi Kangemi Honorable Evans Masese I'm following Kennedy from Edia Agotebanore me John Kebati Agoteban you can get us on Ndizi TV News Digital Facebook nabo igansema ya YouTube na Ndizi TV Machuka tiganso mujumbe Kennedy Ongeri machuko mwana osibota korwa kiolibo nyagatanye yagotebana gandezo tobwatia Douglas Atika na rijabo na mheshimiwa umeweka mikakati gani ya kuonyesha utaunganisha vijana wa Nyakoe. Honorable Evans Masese ama supporter number 1 for Honorable Cosmas Yagi Cosmas, congratulations on strategic programs on transforming Nyakoe ward. Question: address the last mile electricity issue, especially Sierra village and a part of Nyahoro village. Ndoko nenganejo ambia mheshimiwa akolega kazi kwa kila place asiweke ubaguzi asa kwa wenzetu wa Nyanguru location. Miyamono morai oyo Fred Obugi nero gatebana gwatigire Nyanguru siko Nyanguru tena nyetiga isiko na chetororo na baraibe county tugakora abantu ba Nyanguru public participation ndale ko Musaba aenda se poto ya Kisii county CIDP aigole aligererie program ya Nyanguru mune bangire goturumbuka Nyanguru ngokora bara magendero kiara ebintu byabo no bibekira se budget ya 2023 2027 yeah all right nabo gona rote baga the last mayor of electricity show mangane estima anase kenyero kia siara amangane estima rero ntagetako tebya abantu baito estima neyo mheshimiwa Kibagende estima ya last mile era mangana national government lakini nenda kara ya kire ground igaiga umuchumbe kararo montomya ninje nde ground nda mate ngamba nto kibata bwati estima munabono ningase ne ko bwati estima ya magena na genda ngalio mo contractor oetwe gasi eyo estima ya magena ta kere ko rukeore ta kere kwa gachi ko rukeore eche magena
na ali omo contractor ya gantebia serikali ya national government nere tara mwachibesa angochire ground abantu aminto tiga bayire ngora serikali enengeni nande uchumi itoteri bya mono igo ntugasaine kurwane abantu baitu banyore estima. All right. Andake mwishimiwa muchando kyorio monane pi obwatete ward ya Nyakoe oroche na chibesa rechi soka maiga yowete supplementary budget egento gotangana kora niki. Omochando monene abantu baitu babwate ba Nyakoe ward. Chipara chito nchiringia. Engaki mune yembra nchirigo yetaka. Ase supplementary litwaetia. Nangangana sana. Inkaranga na etiri chipara cha Nyakoe isano. Chipara chitina ete tisano nchirichita Nyakoe mupiko rwe kaunti ya Gachagete. Para mune ya Kurugomba, kogenda Matongo. Era na back to Sierra. No era se budget ebekere 1.5. Kole mwere na ndebe kwa morum. Para ya Nyakobali, liandu Nyakobali etanya kole mwa mpaka bakole mera magoko. No era se budget ebekere 2.9. Para ya Kioge ya Geteri Kioge de Egetonto ebekere 3.5 na ere para ntambe kabisa ere 4 kilometers. Para Ekorukioge ekoenda Lianyabenge ya Lianyabenge enda Sierra asina rosi daraja. Para yebekere 2.6 already chipare chimnanga asero chikwana chi contractor already cha tender cha itera samangana procurement bwango igango rabale birakitabi wakaraki ikole machipare echo pare korwa pogeka bwabene bogetaoli na eronkole mwere ebekere 1.1 lakini era achebe kwa makarabati ekole mwetari kobe kwa morom next budget inchenye beke kwa morom etina chibe sana nyorete ime ekageranga migereria chigaso ase chipale echo andake ebara ya Nyakoe Nyagisairi Goma nero mo rigena rokobori gore yebariyo para ya Nyagisai rigoma ere maintenance yale metwe nebe kiro morom onya contractor ya koreta magoso ya tumete next budget eye togo chaka umotiniusta ne rongete first priority ne parende ekogenda ya ete CDA yagenda Liamaliera yagenda Nyaore abantu banyagisai n'abantu abayane chipara cyabo ngo kiremande bana chikwandego yagisai para nchiri nyingi lakini nindoje nga nchigo etani kilomita 10 iganda katotebe na priority ya oete asama gendro ime wodi ya Nyakoe no korosi wechibara alafu na mache abantu baitomba bate problem ya mache mnabono asensema ya mache tuarosia ase CIDP area tuarosia ntokoronge ward paste ward paste ye twebali umugabano itono umira na nchete na hata gete tokore meremo kabana simba no muntu taita korra bande meremo na hata geta korra bande meremo for sure egera ka tuarosia ward paste ye tuanyora nga chi ward injiro tari ko benefit na bone supplementary ya edete chi ward injiro chete bosa chitabwati no ne para no na yem tokaranga kobeke binto koba usawa la sima torosi ntokorge ward paste ye tokatanga kire ward ya nyole 41 million so 41 million na beka se amangane chipara cha Nyakoe ward na beka nimbega 18 million every year alafu ngabeka 10 million ya samache samangane ngabeka 10 million alafu na mangana agriculture sports na bintu binde ngabeka 1 million alafu na mangana education aro ngabeka 7 million kiara nitagete kuagacha ECD classes asa school cheto chitabwati intagete polytechnic ito ya Kioge intagete konye ya chibesa nyagitari ito ya Kioge intagete maternity wing ya chua sabangina baitu bako kana banyorera abana biya batari ko chande ko na ata kumanya na kia se wodi ya Nyakoe no isana getina mangene nyagitari yaro rona maliongo tingi jana tinda isana kabisa mna bone nyagitari ito ya Iranda ni wate problem ya mache
ni proposeti ase budget yego chango le mande polo na ndembe ke chitangi mnabona inga kiembura na nyagitari ye wata machi nyagitari ye kana nyatarira na ramba bate problem ya machi ekagera ngate abangango bakonya ande gata syabo chibuto gete na atomo bubundi go chiora chirigererie cyangere korosiwa etangine na nyorite dona yatoete na nyaga chere slap mubundi no ari mnabona to kwa naiga no alenge rote holiday ane mambi no akale that wakishanga etange iyo twabekire chigata sia maja so iroro at least warga nyo chitange no nye sano ochokonya asenya gitali ito chiabwata machinga kiyembura mini wale turanyerete tuchaga okunya paul ase ward ya Nyakoe gukomurikira mangane chinyageta energy dispensary ile ngachira ase ward ya Nyakoe na ndi chikurwa bokorere go chia santo ba Nyakoe nyagitali to bwate tu SMLT nyagitali ya Iranda level 4 ne dispensary ito ya Kioge ekina chinyagitali cheito oro chinyagitali chibere nguruchiro bokorere boisaine naende abantu bagoisana kana nyagitali ya Iranda na Kioge ya robo bokorere uye nyagitali yeito mnabona ya Kioge kerna agenda oro ebwate problem asaba ngina bakonyorera abana ntobwate none getanda aya contract ya eto nyagitali eria ya kan tuchibese kagenda yare gotonga pending mbiri nchale ngoro chinyagitali eri nale wanchaka asenge je nona mangana wayaringi akortwe nusu esiringi abege nusu nande abanyagitali bagotokorere mere mali nabake na kwana na director ya health aga promise ngana ato maintenance yem alafu nyagitali eri ito one nchire kogenda ororo ekere mbura ya tule to konyara wikimuro iroro so nimbwate program unatoja kongea kore machipara ninda gitakoro asinjira kana baka nyagitali nimpropose zichita ya chia nyagitali chikoja kuokabo chikoru Kioge chiche nyagitali ya Kioge chita chera ndanchi abege turakine abantu bagacha bakaiba chiwaya mushimo nganjire ndarako nacha igesimankero kunyeta nsemo ya Nyagisai egesima kerikia Nyagisai egesima kokora kiregasi kokora kiregasi problem ya rorobo na egesima kerikia Nyagisai ekia kunyetuna recupation recupation ya kunyete egesima keria kikabekiro mbake pambu kikabekiro omororo gwaka machi kurunsa cha igoro bono estimate tianya gwaka nukurugia kabegetu mweshimwa na bakore gasi akateya abantu banywa machi ase myake yabe myake 5 asoka gantigire deni me 60,000 noroche account government besanchiracha na chitenga genda ngakore committee n'abantu ba Nyagisai secondary na Nyagisai primary nkabate bali gibesanke na nchendi gibesanke tukole deni erime so that abana baitu banyora mache bagotumeka igase bono ngokora kiregasi singile okora gasi bona igamna to kwana mache tayo asengi nduraka ne pilestima muraka ne ebilestima timatina asinya getari gwako na yeranda kwa nyorere robot ronde rwansi na mariogo nko borare kira chingaki andake bokorri bwabo mbureke na keranke rigeta kera abantu bari bakwe murungania yakora kuri kiranse mu ya Facebook yo murare ndocho kwa ngane yuna mwambie ya Iranda kuna madawa yoyote hata unaandikiwa unatumwa kununua so that mheshimiwa to take note on that Iranda nyagitari ito uko murungani arokora abire abantu bari bakwe murungani mono igoro yo bokorri bwe nyagetari ya Iranda kurunaga chole tuno murai na ira mariogo Iranda chitunda ibere na ndemo maitanga marioga alia kweka tokore ya order na county government on try kuchibesa tekunya koleta mariogo weka kuchibesa na national government chiche county government yamanya kwa tendering uchiase ase company ya mariogo igo abantu baito tikabaganya mariogo ngochare simba na baro monto muya ekabanengiye taito ko abantu baito banyora mariogo lakini na mariogo achire garia twale go sawa nyagitari baito bali bateneta mariogo ibanyarenda akonya abantu baito mushimi wa twarore nyagitari chinde chiko irura mariogo kurwa se county chiko irura ngora bande mpaka batemoko yo mariogo nyagitari timatine nkingane yo tarakoleka na se wodi ya Nyakoe wodi ya Nyakoe tinanya ko leterwa kisa kende nga mariogo nko ibwale imkagerete ng'abantu bakora nyagitari ari n'abantu baito bali babwato obwanchani obuya bujasa abantu bamwabo
igo amariogo ntuntu anya koleta problem ende ngam problem andake nkarenga egodi anyako yanyorra mariogo muri chinsi amochine nkorra mariogo kabere twaletera mariogo korwa kabera mariogo achire kageta mariogo matangani achite njana nyakobete mpaka nyakitari ya iranda nganya baga yale kwenda kioge yale kwenda nyaore mheshimiwa alichi mono alenge yale kwenda nyatieko mheshimiwa Amos no alenge yale kwenda Kitutu Central mheshimiwa Duke no alenge at least egabana yitu na bebangite na bebwate mekakati emya yo kurenda mariogo ayo na go supply at least equal kilometer andaka mheshimiwa kwanya robot rondero nsi gorugo kwa murungano we committed nete dispensary ya Kioge dispensary ya Kioge ntu achetororo tugaikaransa n'abanyagitari barengororo bagatwerese mechanderoro tukarosie quotation imwe twarosetie na twachitenganya director ya health twakwanite nera gante bichibesa bana chigosoa inko arukete tole chibesa chigo chokanya nyagitari ile abantu baito bakora nyagitari tiga baba balemerero kiara nonye intumuna abashima ona tokwana iga emetieni ebere tatu towe mnabona to etremetieni ebere ngagere tonye toja kanyaro musara mampi toranyoro nya kokaro igo abantu baito ntumanyete ngamba mikire bali bakorega se nyagitari mostly workers bali bako konya support net. Okay, tigaso mujumbe regaiga remove dispensary committee ya Kioge mapema ndio best. Ndio best. Ndio best. Mapema ndio best. Tima tena sikia teba hiyo. Nyakitari kuna hospitali ilikuwa proposed kujengwa Riko Manyagesai. Mheshimiwa afuatilie. Tima nyakitari ya bata proposal ya ruti nyakitari nko kwa gachwali ngichinse amo chali Riko Manyagesai. Nche muna na agenda ngarige supplementary ya chitagwetiwa. Tindara proposal mune yo. Mbona abantu baitu barweta maoni. Mbona twakora abantu baitu public participation. Bakwana tigore nyagitari ya karangorigereria. Nabatenga na bako igora bakwenda se poto ya Kisi account poto. CIDP. Baigore baligereria ama ibintu bakwana byonsi bimbira captured. Ngorigereria ande na inche abana aligereti tindara nyagitari ose mba proposal ngani yaga choro rigoma. Lakini rende muna banginyo irigo bado tindachirero na bonko ndambeke umugavana naburi wango igana nyagitari nirete bwati mariogo lakini ndena kieko nyarekana narege ukubona kieko nyarekana enyagitari ya iranda go ikaboniga kandi teri mheshimiwa hata juzi governor aliuliza kama kuna hospitali aina dawa but tulisikia dawa zilipeana then why iranda tunanunua dawa hata juzi nilitumwa kununua dawa abantu baito nareko basaba understanding tari mariogo onse ara toke iranda amariogo ndiriogo boroire mborora arware eriogo ria litatuko rori kiruchiko waraisiko igo abantu baito tiga bororo nganje ngona mheshimiwa inche Michaelos Michael kurchinse mochanya koe gaki iranda tunanunua mpaka Panado hakuna dawa nyaore asema ukweli irande bako na Panado bako rambake Panado bako rambake Panado asene katali iranda biamono muna bakwana mangana irende ngonya bwatiande ndigere neke na abantu baito ngora bale mbake Panado ekiaranje nona alenge iranda igoro nona alinge na muisonde kolire na kinya kitali iteko nyora mache tinda nyora muroiro kontra mekeranga ngo orale mbake Panado. Okay. Gatene ngano ra nyare ukurigereria mheshimiwa umepangaje hata somo jumbe tiganso mujumbe bere sto mwancho muligere na boko mujumbe yawo gwetera ase namba SMS rega skrini yo mwancho muligereria anane ekarato gusanga numwe museve wodi ya nyakoe Cosmas yo yage onyeko bwate ngona ko boli konde wensi nchema ikoko runyakoe asante sana inaso mujumbe yuko nsema ochera nda NDZ TV am Wilfred Ndieki from Nyamausi from different ward but I want to support mheshimiwa Yagi because he's a man of action akona mpangilio mwema kwa watu wa nyakoe ward out of 47 MCs elected in Kisi County. Mheshimiwa Oyagi is number 2 kazi safi mheshimiwa okwere namba ibere Kimatina seki igaro rega sia amepangaje juu ya siara mambo ya barabara maji ta Agostino Road chinse ya mochirichi ya siara mheshimiwa mpangaje juu ya siara
ngamangana siara ngai kuchuru kwa na engane yo tikanso mu jumbe ndega incompetent MCA who prepares mass action against governors directive retired goons waja jaribu kesho right yo agotena abantu babase korobekana ni beva no meka congratulations Cosmas Oyagi for the wonderful job you are doing. We appreciate and thank the Almighty for protecting us. We are here continuing praying for you to continue with the courage of helping the needy. Kona ngama ngana siara ndo chimo mona antana basiara babude mwana abantu basiara na bangeta chikora chinyinge ngatanga ne getu ekyo na chikora chage tu oro 400 nganyora chikora 292 ibona abantu abayanganjete mba bwate problem ya macho na bakwanere Chiwater spring chabo bone gamanango kwana igano anye allocation trabe ku yechibesa je yakorosia mache na ruse tichibesa no muguko na irete ekogoto ngaira magena no mochanga ngo irande mambia water spring na roto korosia siara alafu chiwater spring ja siara ninje maite chions mnabona ria matundra water spring alafu na roro water spring endera so musabea geta o chomo sabea iga kormate inero na umara magena alafu nga umara ne kogoto gageta abantu basiara garba gweta nkora bale bintebyo wangu iga nkwa gachwere na nakolete water spring ya masabo water spring muisonde nakora na nagotebya ngoskande moino hasinara bakoroka nyoero na bara pago tambuka baenda bweka bachikuya manje na umolete bintoro bya sombira mbaka roche water spring inero nganya rosia alafu nango kura guru abono ngoja siara all right onda ete kubeke mekakati yane nkorera abantu bonse piega asabanya kwa ward tali ko pagwa yo ngakirete kura no yotanga akirete ujumbe nere gati yango torigererie Iranda level 4 ina kiebwate enough place for expansion oya ko ina kiebwate enough place of expansion ni wene nyaketa lebwate bagari nene ira nyara ko galiwa because I remember it used to be the best dispensary in early days, which means it used to be, which means there is a problem. Tinda nyora mararamiko mono mnango gendagaria otatigalende bado ndogasene ningasene kunya kubwatia kurumage gandura abantu baitu bana bakwawe service ya sense mo ya Iranda inyagitari ya Iranda na agenda toro bakande ngabate bakore yani bakore quotation yabo arava propose ibintu bibatabwati barike bange barigete mbia chentu abirete tokabira se ministry health iwo muna chiwesa chigocha oboko ngubori bwiranda babwate gweta bwensinko yarabole tubeke Paul muna nagote byoro tubeke chitangi abantu baitu banyora mache inyagitari na Ronen Xavier abanyagitari baitu bararongo karbaregas ngakoro nyagitari ya Iranda nebwatiri bagari na for expansion nebwatiri bagari nene lakini nende bado etokunya gusaba ikineru level 4 eche level 5. All right. Umushimiwa naendake tima itina naro gotebana ubwati bara yege tonto kyoge gotebana ni mbaya sana. Wacha Oyagi afuatilie barabara yege tonto kyoge, please, hiyo ni mbaya sana. Then sisi kama Inua Youth Group tunamtambua sana. Ngokwa ndo igoro yebare iyo ya ege tonto kyoge. Tacho kwa igoro yebare yege tonto kyoge. Mero buli kyobwate anagochya sa abana bwate byewo our talents anasa bode nyako. Abana baitu bali bwate talents. Nabono ndubwata abana batahita gotera abandi batahita ko bachi DJ ina bateye babeka namu bono naso atekeru bandi atere proposal yabo nyeligereri ngonyora ni nyare nchibuye konyekora ngonyora tingonyara nyesugume yesuguma se amangana culture sports and culture toro sembanyora musadondo ora bakonya anda bana wale bale individuals bato bwate group mwana geto bale talent bwate ke wagete erens na kiora nkomo konyo rwase ward ekoma to konya bonze but bali yora ikere what's your plan asoka na kina ngosiro le byewa ase ward yanyako abana abo nabatebya banda ngeli muno mugambi obo twikaransense na barabo bante binki balengerati ninde tayare ko bakonya no mugambi ole bakireta chikura nabono nachagete amura bakwira bakoyande chipikipiki nakwanete nabarabo tagete kire stage nga bamura batatu bari batete kuya bundisa obagende bw'ikigari ntubwate driving school nsabo nyakoe Rocky
oyo mu already ochoine na join kurusiara agabwa sawa kwana so nagasa ni kwebundi segali. All right. Umejaribu sana Mr. Pongezi ona gachi presta goteba no alime aindize TV Joseki Muraro from Bunyagatani Gomba LMCA. Vipi mpango kuhusu barabara ya Gomba? That is it and God bless you. Barabara ya Gomba. Barabara ya Gomba nere inabate bietanya kuri mukuru county ya Gachagete. Era undiye nanye petereti mpaka nganyebeke supplementary already ya college tendering. Wango igangora bale tractor ikolema. Pare iyo kongere dexane karo monta kuroro. Ndere mna wono la stra ndio monta kweta Nairobi. Muskari geto siriti mongino ayo kweta Nairobi. I spent my money around 40,000. Koleta chirabstone koleta moro mgoticha bantu baitu bakareki baiteri umubere. So ina ire paranda itekorwana bakanga kishenge pare ya koleki. Ya rosi already no era se supplementary united. Nebekere chibesa 1.5. Kole mwere mpake ike matongororo. Emaje koira na gadara changale gali na karagu kabekwa makarabati. Omunchumulikiri bonondo chibiro bya ningo beganda tukomekazida yakambwate ne chinke sana wacho yagi afuate barabara yege tonto kiege onjo jumbe inabagi nkonye soma. Andake inkiora kwa negoro ya mangana yokro wechi basari anana se wodi ya nyakwe. Bara ya getonto kioge inanye kuana ne bare ya kurugete liga ya genda baki getonto maana inkwanye kwana yebekere 3.5 kore mwere already o attend monto tender wale gasa na ningira kwa ngoro yokoro wechi basari ase wodi nyakwe. Okay kore wechi basari abantu baitore ne bate betinga kwa gutole 3 million echio tura abana banyakwe ward na ande tokuba tutabwati bwanjire libonde etora abana mono abana bangaini waruete chinyomba chiri chintaka batari kwenyara togo chakera abana totohoban tocha abana babwato mwiburi oyomo tocha abantu babwata bayiburi bonsa lakini batari kwenyara anene mono toraligerie fee balance elio montago twale school to abantu baito nche bachibesa chinke lakini at least abantu baito banyore abantu baito bagoja kunganjira ningi abana 600 ugachamba yachibesa chingi ya kiro mwana anyore 5000 yago chire school akerengwaka 3 million chire ngoja konyora bune parcel onda abana kibagucha onyanko abana onyanko 5000 kiro mwana onka abana 600 abana 600 boka lakini ndeka naira abana ba 600 abantu baito banganjire umwako gocha na nendo nyore parcel toya bali nande ba mise umushimiwa nchere kiura atumike likone kibuna abana bali bakonyora chibesa bali babwendete konyora tali bantu bande bali bakwinyara nande banyora chibesa echo already bonega omoraria obisieria na banke bagochorokera lituko babwata chifi balance abande magana committee ngwaka na school fees abande ngwe committee nali kama na tabia bali mungabaganye parcel already nimbwate record ya bana bali ya barachira service babwata school fees chinene bakurusi nyomba chintaka oisago service ali ane already to arosia Leicester ebwata ngabana 100 bonega to ikiri bali bakurusi nyomba chintaka bali to abande tokokonya na bono kwe kun toira abana 12 school 13 students 13 aba 13 already no barase na bara bwase beneficiary onye parcel ke wocha wikatobali ikere nalio bata nda chikumia mono mheshimiwa atiranda atuna stima sababu transformer ifanyi kazi for almost 2 months now kuna giza ni kweli vile wanasema iranda na agenda orora banda angelia ikenyoroge kurukia weka kibwate to chiwabe na mwino transformer ne yete anda ababimba agenda toro bakaiba chiwaya na agenda toro ngakora observation ya namna nakolete ngaka chibicha ngaseke advice kurwase regional manager agante bingende police ndekero ya obstruct nkanyeira nga request renda ngabanda atere transform eyo nechiwaya so naomba tigerete ya obstruct na lekerete naomba tigerete inganya tabanga kresimi mwisonde na agenda oranga nyora transformer nchiyo kagenda oranga nyora waya nchiyo igona alego sawa abantu baminto bayiranda bado
ingasa ni kurwana banyoro muri no gendrete kubwatia narega honorable Evans Masese finally Dizzy TV News Digital fast track this conversation and let's meet here after 6 months we review kazi ya mheshimiwa Cosmas Oyagi naro tebina mangana yansi byabe ko yakaivu and after 6 months banyare ku review egasiri wako ni matena abantu mbali batayikonyara waka ntashanya getali banga ne kadi ya ni chief anda kunwete mirobilia kone kina abantu mbali ratena baro bwase kadi ya ni chief ekadi ya NHIF umugabana itona atebete turika abantu batari kwenyara babwate myaka 50 kugenda iguru ntwari geta abantu abange era abande babere beneficiary omuntu akogenda onde bwensi twari irete erieta lya etukare namba ya kibande akwenda nyagitari orwe kibande kiaya acheke rwose na RC system ose serikali ngo mwaka na NHIF ntwari geta abantu tutari gukora bwanjire bonde twari gete application Jones Pinye twatumeta marieta yo weterase omuwode admin twamata register ito ya kurunya kwa wode asa abantu batari kwenyara serikali bakonya ko bakanira NHIF Asante sana. Asengi nchondo chibiro na bia chile ngote kurense mende studio biro na bia chile sana mheshimiwa unafanya kazi nzuri na ukaze mwendo mwenye alitoka aliweka taa siara but akaweka nusu. Sasa wewe utuweke hizo taa mapema. Hakuna plan gani kwa youth groups kwa wadi ya Nyakwa tukimalizia? Mero wiki watu chiase ebyombe byabasai ase wadi ya Nyakwa tochokora. Ebyombe byabasai binge na ratarere ikiombe ngere kirebanyagaten youth group. Kiombe kyo na chetoronga kindekera batagete konyoro muchango na bakwanerte mi personal twakwana na barabu nkabarosera mbako muchango kaba ngaleta bageni bacangera bakanyora chibesa gore birogo bakagora mbake tenti lakini unfortunately asabare kwa chebirogo birogo byabo mbiya pole sana bona ndena batebire nande bebange Rina bacangirete tinarenge mheshimiwa. Bona noru mheshimiwa wana wakolenga nenge. Bona wakora nande aba murabaito. Nchino muntu umya tigabaro sebyombe banda angeli bali babwata marurama ya. Tubwatirana na barabuto serio botaka. Inse yedeke mu mheshimiwa amaryogo yogotindia se wode Nyakwa kinse monchire kimanyire kibwata amaryogo yogotindia merobere kyo okobeka ilikone kubona n'abasai bali kwibwata na mwana y'ebinyewe ebi egento gya chandra abasai ba minto amarwa n'amarwa atali bakonywa sengenje obwanja kwabo ebakonywa sengenje batabwatemeremo bayokora nakyo nkonya kominyoka iga okwana abasaya ba minto oriyo tayari okonyeka kamfesiri tanya ko batakonyeka mnabona nabatangasere kurumambya sengo etasa matanga kubatebi ninchu mbaire epoteken kyodari wakana oneshiring so abasaya ba minto nyende bare wancha baje to bwaterane bagende bebundi so bubundi omuntu manyiro bubundi takoraranja mnabona ubundi bwa maso ni abantu baito bakwagacha oloba takomizimira marakole obo bundi bwestima abantu baito bakwagacha obo bundi bwa plamba abantu baito bakwagacha akera abasaya bachire ngote mande ko bakwanira ko batebye kosi umuntu arakole tararanchara ingana yo mwiri guchya somo ligiro Dizzy TV na bonse bali bagwakete na batakwakete chikurane rieto gushokora abantu bonse banyaka ward bali mwangakireta chikura noli otanga akereti nchino mugambi ino nande ninde tayari kubakorera emeremo nande tigakongo bonga ngakirete kura singe nchuje tingunyara kumanyo yo ngakirete no yotanga akerete lakini ninche ndo mugambi asemya ke 5 nyasa anchira ngero bora yobo ningeruete kubakorera emeremo incho obisi itogari anyako wodi toko igora awongo toko ron Monday na Friday matukayande nagenda county assembly nachiko represent abantu banyaka ward nare go korera umurai umongino wana uri okondugera nande no pastor Judy kabisa tiangira ri bageri ngakumwagera ngambia mano ne tayembe gete ronsibera anta iwa ko ande studio eke tayi owe smart igo no mongino anganchite nande tiganya sae amoseseni
amwe akiria tabwati. Asante sana. Mbiono mushimi wanso kore chinga kishaona gotaramia Ndizi TV twakana mange na nto tusanga mange bune birubigo bikunya kogenda buno yatebire semi tinye tano omuna ende tukurangari tumanye ibintu biri gwateba ingere kigwe kirane na nekere kyotara ikirania. Into trigeria yo. Mbiamono. Ningeru tengo kara turemera. Asante sana. Mwenchu muligiri bono mbia mona soko charo kotenga Ndizi TV asemara ko bayabone biru bene byachire nganchire bona asemara ko beye gambutorega bwo kura semese yamangana mayase ko nyara ko nekina twarigere yo bora iboito anekera to muri kirase wodi ya nyakako tanga no mushimi wa Cosmas yagi oyero mse kurwase wodi wekana ndenga kinsanga mangana kurigeria mange kurwase chinsemo to arobo tukobya hime ya Ndizi TV tokwaniriya obo tukobore obworo petunire mukira nero nekyo chibe chiniri guche wikire asenchera yabene tumirani tirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.